Вутэк улонэ суреданы кулэ ӧвӧл дыр. Кин пыласькыса улэ, со уз вала, нош ёрмись адями вераз ке, солы уз оскы. Тани мед киським вал вроде но, ваньмыз мам каре. Уг буды номыр но. Ву ӧвӧл тани, кӧс копак. Пичи Пурга ёросысь Вуж Моня гуртысь Октябрьский ульчаын улӥсь Прохоровъёс сяна, эшшо 14 семьяос вулы ёрмыса уло. Татын чылкак ву ӧвӧл шуыны уг луы. Урамлэн одӥг люкетаз уйёссэ ву потылэ ик, нош мукет пумаз — уг. Мугез, кызьы валэкто кивалтӥсьёс, ву гумылэм быдӟалаез бордын. Ог палаз со 100 миллиметр диаметрен, нош мукет палаз — 25. Кивалтӥсьёс янгыше уськыто калыкез. Гурт администрацилэн тӧроезлэн Надежда Алексеевалэн верамезъя, улӥсьёс асьсэос векчи гумы кыскиллям. Вылаз ик соос жуг-жаген пытсаськемын ни. Нош малы соку зоро-куазь дыръя ву пуш-пуш вия? Калыклэн та пумысен аслаз валэктонэз: куд-ог коркаослэн кузёоссы юри насос пуктӥллям. Озьы ик эскись бускельёс доры ву лыктэ, нош ульча пуме — уг. Но улӥсьёслэн малпамзыя, ву понна вожмаськон ӧй луысал, та югдурез азьло сэрттыны-пертчыны тыршысалзы ке. Азьло вакытэ та ву сётӥсь гумыосмес но скважинаосмес вылаз возиз СПК «Надежда» но ОСТМК «Агро», кудъёсыз калыклэсь уксё ву сётэмзы поннагес гинэ басьтылӥзы. Быдэс воштон, гумыосты воштон сярысь ужпум ӝутъяськылӥз ке но, соослы со туж секыт йӧтэ вал. Вулы ёрмем калыклэн куремезъя, гуртысь скважинаос но ву гумыос коммунальной компанилы сётэмын. Соосты воштон-тупатъян ужъёслы ЖКХ-лы элькун бюджетысь коньдон висъяське. Вуж Моня гуртъя «Западной» огазеяськон лэсьтӥськонъя министерствое вазиськонзэ келяз ини. Ужъёсты быдэстыны ӝыны миллион манет пала уксё кулэ луоз. Если выделить каремын ке ӧз лу уксё, ну, ми быгатом, наверно, вераськыны калыкен, кӧня ке но суммазэ калык возмутить кароз, кӧня ке но материал басьтыны юрттӥськоз администрация района. Ну и ми асьме кужмынымы лэсьтом сое, воштом. 6000 пенсию получаем, теперь 2000 в прошлом году отдали, опять отдавай. Зэм но, ар талэсь азьло выль скважина лэсьтон понна быдэс гуртэн уксё бичазы. Собере кытын ке ву потӥз ик, нош Октябрь ульча пумын кызьы вал, озьы ик кӧс. Гуртоослэн чиданзы быриз, соос прокуратурае вазиськыны малпало. Гужем, пӧсь нуналъёсы ву тырмы. Вал сыӵе вазиськонъёс но, тани Вуж Монялэсь вазиськон сыӵе ноку но ӧй вал. В первую очередь обеспечение вуэн кулэ администрация поселковой. Соослэн со обязанностьсы вуэн обеспечить карыны калыкез. Туннэ нуналлы, мон тодӥсько, ву сётон управляющей компанилы сётэмын кылем арын декабре. Сыӵе вазиськонъёс вань бере, придётся милемлы сэрттыны-пертчыны и эскерон нуыны. Анатолий Добряков, Дарья Соловьёва, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.